Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di MI Fraction dan kali ini kita akan melanjutkan lagi series kita dan kali ini kita akan melanjutkan series Shine Post episode ke-12 ya. Ini adalah episode terakhir ya dan ya di episode kali ini kita akan melihat Things ini melakukan konser di Nakano Sun Plaza ya. Entah kenapa saya mau selalu sebut Z ya di Sun-nya ya. Dan di episode 11 ini ya kita mendapatkan backstory dari Ren ya. Jadi kita sudah tahu kayak perspektif atau VOV-nya Ren ya, karena di episode 9 ini kita kan hanya mendapatkan perspektif atau VOV cerita dari Haru ya. Dan sudah jelas ternyata itu Ren tidak iri atau gimana, dia cuma kayak merasa aduh saya harus kayak lebih berusaha lagi dan sebagainya gitu. Dan ternyata ada sedikit juga masalahnya Kyoka ya di episode, bukan sedikit ya, karena judul episodenya saja itu ini Kyoka takkan tumbang gitu. Jadi di episode 11 ini masih Kyoka ini masih kayak mencari apa gitu keunikannya khasnya itu gitu. Dan di adegan terakhir di episode 11 itu Nao-kun atau manajer-kun itu bilang ada satu yang bisa dilakukan Kyoka supaya kayak bisa meningkatkan kualitasnya Things ini. Dan di episode 12 ini kenapa baru di episode 12 kita diperlihatkan gitu apa keunikannya si Kyoka ini di episode terakhir loh. Jadi kayak MC-nya kayak Kyoka, tapi sebenarnya MC-nya itu semuanya anggota Things ya. Semuanya itu termasuk juga manajer ya, dia juga kayak main karakter gitu ya. Dan ya kita langsung saja ke episode 12 ini. Seperti biasa ini saya pakai yang Blu-ray disc version seperti di beberapa episode sebelumnya 10 dan 11 ya. Dan ini subtitlenya dari Doronime dan juga Doll Fansub, mereka ini kolaborasi ya. Dan kita akan mulai videonya dalam 3, 2, 1, mulai. Yep. この客席が私たちのファンでいっぱいになるんだから。時は来た。むしゃぶるぶるい。まだ不安？京香ちゃん。いつまで悩んでるのよ。私たちにはマネージャーが考えてくれた秘密兵器があるでしょ。確かに私は間違いません。ですが本当にあんな方法で。大丈夫だよ、京香ちゃんなら。Apa ya, masih dirahasiakan. 京香ちゃんが私のことを信じてくれたから、私はもう一度ステージで全力を出すことができたんだもん。だから今度は私が京香ちゃんを信じる番。私たちがでしょ。自信持っていいわよ、京香。何かあっても我々が一緒だ。京香たんは一人じゃない。京香ちゃんも信じて、私たちとマネージャー君を。みんな京香ちゃん泣いてるの？京香。てってれ。ジャメな嘘泣き大成功です。京香ちゃん、騙された。騙された。そうですね。やってみせます。マネージャーさんから言われたことを言われた通り。Ya apa ya? Jadi penasaran coba apa ya? その意気だよ、京香ちゃん。見せつけてやるわよ、京香。2000人のファンにジオ様が完成させた究極のパフォーマンス。すごいよ、これを倍以上回ってる。感心してる場合ですか。Oke, opening dulu ya. Be Your Light ya judulnya nih.
Judul episode ini apa ya? Things tak sekedar bersinar ya. Aduh, Tokka-san. Ketawa saya pas dia pingsan. Pas dia nih ya. Konser yang pas senternya Kyoka ya. Pas lagunya Ippo Meneska. Oh, Analis Senpai. Ada pencerdasnya ya. Orang. Anggota Hairen yang lain ya. 緊張する。雪音が振り付け間違えたらどうしよう。もみじが歌詞飛ばしたらどうしよう。 Iya, dia kan kayak senseinya ya. そりゃそうなんだけどさ。 Atau siapa 緊 lagi? 張するでしょ。 Siapa lagi ya? Yurasis 3ヶ kah? 月前のライブで彼女たちがただものではないことを見せてくれた。あのナオッチがマネジメントしたティ Saya ン lupa namanya mereka ya. どう変わったのか Yang dari episode 2 kah 3 kah? Yurasis kalau tidak salah. 誉れ Homare. レンどちら様？幼なじみの誉れ。買いすぎ。それ春の晴れ舞台だし、押しかけたんだって、春のところ。内緒だからって春には言ったのに。思いついたら突っ走る。変わんない。本当は戻りたいだけなんじゃない？あの頃の二人に。違う。ほんと不器用。分かった風なこと言わないで。分かってるよ。ずっと見てきたし。 Oh. Arigato ne. Homare. 本番15分前です。いよいよ始まるのね。この緊張感、今まで立ってきたどの舞台とも違う。 Yang paling jelas gugupnya si Ane ya, Rio ya, 非常勤 sama 非常勤だね。 Momiji. うん悪くないね。ありがとうございます、ゆうきさん。新しい衣装すっごく可愛い。 2000人のキャパを埋めただけではコンサートの成功とは言えないからね。新しい衣装、新しい曲、ティングスの全員が本来の力を発揮して。来てくれたファン全員を満足させなければ成功じゃないですよね。この衣装を着ればもう何も怖くありません。やるべきことは全部やってきたもの。ああ、全力の輝きを放とう。ステージで全部出すだけ。私たちの最高の輝きでみんなと最高の笑顔に。不安も未熟さも全部今の私たちです。ありのままの Akhirnya ya. 真実、ありのままのティングスを見せましょう。ちょっとつ猛進、獅子奮陣、豪華絢爛、威風堂々、日進月歩、全身全霊ティングス。 Senshin Senrei Tingsu. Oh begini ya, bukan begini. 輝いてなかった。 Oh, 初めて立つ大きなステージ。不安だっていっぱいある oh. はず。なのに Mereka semua sudah jujur 犠 ya. 牲を張ることもなく、 Tidak ragu sama 意地を sekali. 張ることもない。 Hmm. 嘘一つない顔で、自然体で隠し事のないありの Wow. 全力のみんな。以前京香に話したことがある。どんな偽りや困難も乗り越えていつか真実を歌う少女になる。そんな願いを込めてティングスという名前をつけたとね。見せてもらおうじゃないか、彼女たちが歌う真実を。 Oke, let's see. Apa yang lu dilupa? 忘れ物。これでよし。 Oh, topinya ya. やれやれ、もう忘れ物はないね。大丈夫。見ててね、マネージャーくん。私たちが社員ポストになる第一歩。社員ポスト？ホタルさんに教えてもらった輝く道しる教えてもらったって、春はホタルと会ったことがあるのかい？ Oh, berarti kayak bener ya. Hotaru. べ。やっぱり忘れてたんだ。 Oh, あっちゃー、やっぱりそこ。 Haru juga ingat ternyata.
Hah? 私は覚えてたよ。 Eh? あの時会ったマネージャー君のこと。 Untuk kah? Oh, ini Kei kan? Hotaru. あの時あった。そう Eh. ホタルさん、よかった。一人で見てたら Oke, jadi ada juga anu ya. 感想会するよね。 Iya, iya. もちろん。じゃあ Ren memang pernah bilang di episode 11 kalau どうしたの pernah ketemu atau な atau cuma si Haru doang? Oh, Haru doang yang ketemu sama Hotaru sama anu ya, ないない manajer. ないどうして探し物はこれですか？ありがとうございます。うわー！ホタルさん、ナイスリアクション。 Jadi Kei betulan Hotaru ya. Oke, sudah di confirm ya di episode terakhir ini. ございました。こち Iya, ら iya, こ iya, iya. そありがとうございました。ライブに来てくれて Kalau dari suara di 楽 telepon しんで saya くれましたか？ tidak terlalu perhatikan sebenarnya kalau didengar memang lumayan mirip lah で suaranya. もどうしてホタルさんがここに？好きなんです。ライブが終わった後のこの景色、まだ熱気が残る客席が。秘密の趣味だから私と会ったことは誰にも内緒にしてくださいね。わかりました。じゃあ気をつけて忘れ物しないように。私アイドルが大好きです。だけどそれを言うと変な目で見られたりちょっとへこんじゃうこともあったりして、でもいつも励まされるんです。まっすぐ前を向いてステージに立つホタルさんにアイドルが好きでいいんだって私ずっと願ってるんです。世界中のみんながアイドルを好きで、みんながみんなの好きなアイドルを大好きって大きな声で言える、そんな世界になればいいなって。ホタルさんはそんな世界に連れて行ってくれる、なんだろう、目印、矢印、道しるべ。そうです、道しるべ。みんながどこからでも見つけられるキラキラ輝く道しるべなんです。ホタルさんは。 Maaf ya, saya tidak tahu mau bilang apa Cok. Saya cuma tersenyum 卵ちゃんだ。 tersenyum bahagia lihat ini momen Cok. あなたは目指さないの？その世界をアイドルになって。私がですか？ホタル。あ、なお。無理ですよ、私にアイドルなんて。 Jadi なれるよ。 yang menginspirasinya Haru untuk jadi idol itu Hotaru langsung ya, 優秀なマネージャー bukan との出会 kayak い dari があれば kata-kata yang dari lagu atau gimana, tapi langsung ketemu gitu. 素敵な世界への輝く道しるべ。そう、シャインポストに。 Dan signpost itu kata-katanya dari anu ya, Hotaru. Wow. その子は Saya kira itu kayak kata-katanya dari Haru ya. カバンありがとうございました。失礼します。また I didn't expect this bro. Saya baru kayak tahu itu pas di episode-episode か君はあの時の 正解。 di episode anu ya kemarin ya, 11 kalau tidak salah ya. 直樹くんだよね。だからあの時知っていたんだ。 Oh, I didn't realize that つ bro. けたり辛いこともたくさんあったけど、それでもやっぱりアイドルをやめられな Saya かった tidak sadar loh. あの時ホタルさんの輝きを見たから、シャインポストになるって夢ができたから。ホタルさんの言う通り優秀なマネージャー君と出会うことができたから。春。本番5分前です。じゃあ行ってくるね。あ、 Oke, Homban deh nih. Sudah waktunya. 皆様大変お待たせしました。ティングスファーストアニバーサリーコンサート全身全霊 in 中野サンプラザ、これより開演いたします。 あ
ちの全力をこのステージにぶつけます。どうか最後まで全力でお楽しみください。Oke,新曲 langsung boom. Weh, Twin Center kah? Iya, Twin Center, cok. Oh, saya juga tuh. Jadi Kyokai juga bisa jadi center gitu. 'Kaget tuh, Twin Center ternyata, cok. Dua centernya, cok. Jadi kayak sama si Kimi ya dari ya Love Live Superstar ya. Lela ya. Shape-nya Haruki Oka juga bagus ini. Oh shit, pegangan tangan. That was lewd, bro. Saya bisa melihat si Kimi di sini sedikit ya. Gara-gara mereka jadi Twin Center gitu. Aduh. Aduh, pingsan lagi si Antok kah. Tapi lagunya pendek amat ya. Aduh. Angkor yang full version lah. Oke, jadi keunikannya Kyokai itu dia bisa jadi center juga gitu. Jadi bisa kayak seimbang sama Haru gitu. Jadi anggap saja mereka ini Kyokai ini kayak punya skill yang sebenarnya setara dengan Haru. Kei とてつもない才能を持っているのにずっと自信が持てなくて、その進化を発揮できていなかったけど、 Oh, でも強化が望めば見えるはずなんだ。間違いない。その限界の先に強化だけの光が。些細なきっかけがあれば一晩で劇的に進化する。それがアイドルだもんね。さすが優秀なマネージャー。あの時の女の子が春だったんだね。やっと気づいたの？切腹。sepuk. そっか。 Di episode terakhir langsung dikasih ya, cok. 春はもう Twin Center, cok. ティングスの名ばため春なんだね。 Dan selama ini 本日は sudah saya rewatch juga pun saya tidak menyadari kalau Kyokai ini sebenarnya bisa jadi center yang bagus juga. Oh iya, kalau tapi dipikir-pikir juga pas di Ipumai no Sekai dia itu bagus jadi center juga, jadi tidak perlu heran lagi sebenarnya kalau lihat itu sih. この客席を満席にできなかったら Dia juga MC yang baik gitu kan. Selama ini dia terusnya jadi MC kan. チャンスをくれた結城さん、ずっと支えてくれた日瀬マネージャーやたくさんのスタッフの皆さん、私たちを強くしてくれた厳しくて優しい先輩たち、そして Analis senpai, aduh saya lupa namanya nih. 今日ここに来てくれた皆さんのおかげで Aduh masih pingsan sih. Toka masih pingsan sih. Berapa kali saya lihat ini Toka pingsan saya selalu ketawa coy. 傷ついても私たちはその度に立ち上がって必ず真実を歌います。これからも私たちティングスを応援よろしくお願いします。よろしくお願いします。 Beresi na. Watashi. もう帰るのかい。いい歌詞書けそうだから。みんなに会っていかないのかい。社員ポスト。世界中のみんながアイドルを好きになり、
みんながみんなの好きな Ah, アイドルを大好きって bodo 大きな amat. 声で言える世界を Ketemu saja lah, saling sapa lah gitu. シルベ Cuma saling sapa doang. ちゃんと支えることじゃないと切腹 Ya. Ah, bodoh sini, bodoh amat sini lah. Sapa 今 doang. 日のこのコンサートは伝説になるわよ。みんなリオ様についてくる準備はできてる？ Hai, aduh, kecewa. Saya kecewa sama Haru dikit. Haru lagi, Hotaru ini. Sapalah sedikit dah. Sudah lama kan nggak ketemu sama Haru secara langsung gitu. タイミング Saya sempat berpikir dulu, Hotaru itu Haru. Ternyata bukan ya. よしアイドルタイム。結城さんが私たちに何やら素敵な話があるとのことですお話なんだろう。 Jadi kayak di episode 1 lagi nih. 失礼しますゆうきさんお話ってティングスには解散してもらうよ。 Ah, 何？どうして中野でのコンサート絶好調 jangan-jangan nih prank ini じゃないですか。 supaya bisa. ハイレインの事務所から連絡があってね。ハイレインと対バン形式のライブをしてみないかって。 Hah? 対バン形式？場所は日本武道館。 Nippon ハイ Budokan レインが君たちとステージ上で競い合いたいんだそうだ。 season 2. Tapi kan ini sudah anime lama kan ini. はい 2020 kalau tidak salah ya. 2022 kah? ライバルだとレンちゃん対決する以上負けたらティングスには解散してもらう。 Bersinar. Bohong. 私が見込んだトップアイドルたちの原石だ。中野サンプラザで満足してもらうのは Bohong ya 困 si るん Yuki だ ya. よ。 Seperti saya duga, ternyata prank ya. みんなどうする？そんなの決まってます Itu supaya memotivasi mereka ini supaya その lebih 申し出 meningkat lagi ya. みんな勝手にしろ Dan saya tetap masih kecewa sama Hotaru 挑 yang んできたこと吠えず tidak mau sapa-sapa dikit lah. 成長した我々のステージ見せてやろうではないかハイレインのみんなと一緒に立つステージ Tinggal bilang konnichiwa Om Deto gitu. Pulang silahkan. Gitu saja, ada 大丈夫 apa? 大丈夫 Yang penting sapa lah gitu. 今絶好調だし Makanya saya agak kecewa 私たち gitu. には優秀なマネージャーくんがついてるもん Mungkin saya bakal ingat ini sampai beberapa hari sih karena kekecewaan saya ini sama Hotaru. みんな。じゃあこれまで以上に頑張ってもらわないとね。 Kira-kira bakalan ada season 2 atau enggak ya? いくよー全身全霊リングス That was amazing episode. Dari mana kita belajar bahwa kalau flexing jangan di tempat yang salah. Sungguhnya para sepuh sedang menyamar. Rigar lekek ya. Penerjemahnya lekek ya. Staf Dornime ini ya. みんな来る時間 Salah satu adminnya lah. まだ Dornima. もう少しあって Salah satu adminnya atau penerjemahnya Dornima ada jadi FL saya ya. Fokusei ya. Saya bakal bilang terus ini ya, saya masih kecewa sama Hotaru yang tidak mau sapa ya Haru ya. Padahal tinggal sapa, bilang selamat, silahkan pulang. Well, walaupun sebenarnya Hotaru bisa kapan saja sih kalau mau menyapa ya. Tapi kalau misalnya kayak tidak diperlihatkan gitu, aduh. Kecewa, Sacho. Wow, and ya. Untuk anime ini saya tetap bakalan kasih perfect score ya. Jadi kayak kalau misalnya ada anime yang saya suka itu biasanya saya bakalan kasih perfect score selalu ya. Jarang-jarang ada yang di bawah 10 ya. Berhubung ada itu mungkin 1, 2, 3 berapa doang sih itu. Hitungan jari doang gitu.
Biasanya banyak juga yang tidak, bukan 10 ya, itu biasanya juga kayak di manga sih sebenarnya. Ada karena banyak manga sebenarnya juga yang antara ada 8, 9, 10 saya kasih gitu. Dan ya, ini anime tahun berapa ya ini? Sin post dulu ini pas ongoing. Kalau tidak salah ini antara 2020 atau 2022 gitu. Oh 2022 ya, oke. Dan belum ada kayak nih. Tidak ada pengumuman kalau bakalan ada season 2 nya gitu. Jadi mungkin sebegitu doang sih. Ini lumayan lah. Oh ternyata ini ya adaptation. Jadi ini ya, jadi ini dari adaptasi ya light novel ya ternyata. Sekira ini original ya. Kalau di sini di di anime list ini source-nya katanya ini mixed media. Jadi mungkin ada yang lain sih selain di light novel entahlah. Tapi kalau yang di sini yang tertulis di anime list cuma light novel ya. Tapi sebenarnya selain My Animalist, Anilis juga yang paling bagus ya, biasanya lebih tepat misalnya tag-tagnya sebagian kayak misalnya genre-nya dan sebagainya itu kan, tim sama genre-nya gitu. Karena kalau kalian tahu ada yang kayak salah tag gitu, yang bukan Yuri dikasih Yuri, yang Yuri tidak dikasih tag Yuri dan sebagainya kayak gitulah. Jadi tidak ada yang bisa saya komentari lagi karena seperti biasa saya selalu komentari pada adegan itu, pada saat adegan itu terjadi gitu. Jadi tidak ada kayak review di akhir atau pas di outro gitu, kayak penutupan video saya gitu setelah nonton gitu, nggak ada. Dan ya untuk video kali ini mungkin segitu saja. Kalau misalnya masih banyak yang sebenarnya saya mau bicarakan, bisa saja nanti pas pengeditan saya tulis di videonya, kasih kayak editor note gitu, atau bisa juga saya bikin video tambahan kayak di Love Live Superstar itu yang ada kayak episode ekstra itu. Pas di episode 3 juga ada itu, di episode terakhir juga Love Live Superstar ada saya bikin itulah video ekstra gitu. Dan ya untuk video kali ini mungkin segitu saja. Jika kalian suka dengan konten-konten seperti ini, jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe ya. Dan jika kalian ingin mendonasikan uang kalian ke saya atau request sesuatu, bisa lewat Patreon, Sewere, ataupun traktir yang ada di deskripsi. Kalau tidak ada di deskripsi video ini, berarti linknya ada di deskripsi video saya yang ada di channel Indo Bronian. Biasanya saya melakukan video reaction melalui telepon di situ, atau bermain game, atau juga reaksi video lainnya bukan Yuri ya. Dan untuk series ini segitu saja, atau video kali ini segitu saja. Sampai jumpa di next video. Free Palestine. Bye.